Eh, gimana, Bang? Eh, sehat ya? Alhamdulillah. Oh, Apak manelpon tadi, ya, Pak? Sadang di kamar mandi, ya, Pak. Iko ado anak Apak mati dikubua tadi. Mati di pakuburan. Oh, itu. Eh, salah Apak dah. Indak ado bukti nan baiutang ni, Pak. Sudah bulan ko, payah bana pancarian ni, Pak. Manggaleh. Bari maaf, Pak, bisuak ambo ikuik juo bukti, Pak, ambo. Kamari kan ojek tadi, Pak. Jaleh ado dompet di situ, bukti dompet. Indak ado. Cuma KTP bini, KTP mintuo, KTP tetangga tingga, Pak. Atau mangetek tangan? Iyo, apak tangan apak, sagadang tonggak listrik panggalangan, apak. Itu kan duo di tangan, Pak. Apak, apak tingga, Pak. SIM. Ya, piti dak ado deh, Pak. Ah, nampak, Pak. Itu tingga, Pak. Jangan, Pak. Pak, bari maaf, Pak. Bilo bari utang, eh? Ambo ado kambiang tigo ikua lah baranak ni, Pak. Nanti anak gadang ni sudah ambo bayia bisuak utang ka Pak ni. Ya, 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 berang-berang. Minum, minum. Urang kadai, ambiakan kopi, satangah. Kopi apo? Kopi satangah, duo galeh untuak Pak lah. Ya. Ndak bisa deh, pasti ka bautang. Apo? Oi, ndak bisa. Pasti ka bautang. Jaleh piti utang 4.000 tu. Utang minta kopi duo kali satangah, aduh, iyolah. Eh, kan ambo transfer, Mak. Padahal ado transfer, kami bicara transfer mungkin ada. Kalau ambo transfer, baru merah-merah. Transfer. Jaleh utang tu, iyo. Itu dah utang jo.